Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup seni Lenong Sinar Abadi. Yang mana grup seni Lenong Sinar Abadi di bawah pimpinan langsung bersama Bunda Rumsia beserta Mbak Betoha. Hadirin yang berbahagia. Pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan karyawati telah bersepakat dengan sutradara kami atas permintaan dari Bos Lee. Yang mana sebuah judul cerita atau lelakon yang dipinta yaitu Nasib Si Miskin. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir. Tentunya Anda jangan kemana-mana. Dengan sebuah judul cerita atau lelakon permintaan dari Bos Idli, yang mana yaitu Nasib Si Miskin. Selamat menyaksikan. Hai anak-anak, ayo berangkat malam ini. Bewok sebutannya hutan Majalengka tumpah darah. Ingatan si Bewok belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, bobok, kenyang, begal, menangis mulu kau deh. Wainan, satu pikiran, dua ingatan. Belum, tunggu, belum tengok manis kawan itu. Oh, sudah rasanya cukup. Tengok kau gimana, Bek. Baik ini hari, mengingat si Gobang mempunyai kawan. Sebelum ditengok oleh kawan kedor bumi uji pendapat. Kecipir buahnya lanjut. Sayang sayang, kamu hijau Cipir ada buahnya lanjut. Sayang sayang, kamu hijau bos adi Yang sudah lupa bos Adi, diingat lagi. Cukup rasanya tidak kurang. Tunggu siapa yang sampai bagaimana pekabaran. Wah, Gobang. Mana Bapak Jiminin ini? Woi, kumis gua mana? Kumis gua mana? Eh. Aduh. Kata gua mah jago kumisnya beneran, kumis kayak busuk kambing. Waduh. Capek ya. Barang ada ke rumah kode. Iya kan 3 tahun. Nggak main-main, barang ada ke Roma. Oh iya, ada bos ini tuh duduk. Iya. Ada 5 kali 5 panggung penjep pala gua. Sial. Oh bang, apa lu? Gua sampai ke rumah lu. Kalian bawa rokok. Rokoknya lu. Waduh. Oh jadi lu pengen dihormatin? Iya. Lu pengen minta rokok? Lu kemarin gua sambat kagak datang sial. Gimana lu? Itu kemarin mertua gua nyetahun lu kagak datang. Lu main begini terus. Rambut gua apa copot? Endahan mungutin pelakon di pabrik. Gua mengundang setahun pakai hijau mata kuning kagak datang. Pelakon mahal. Harganya mahal. Oh jadi lu mentingin pelakon? Pelakon sekilo 22. Kali 5 kilo 15 kilo berapa duit? Ya. Gua mah nyariin si Bewok kemana nggak tahu mukanya pada putih. Gua sibuk gua. Gua lagi jaga di sono. Jadi undangan gua diabaikan. Iya. Jadi giliran nyari duit ya lu kesit. Duit. Bewok. Iya. Maksud dan tujuan lu sampai ke depan rumah tangga gua ada apa? Nah, begini gua bentangin truk lu. Iya. Lu tahu sendiri. Gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Kita baju hitam, celana hitam, nyoreng golok. Betul. Malam ini, rokok gua kagak punya, apalagi duit kantong kosong. Maka gua bertukar pikiran sama lu. Oh, jelasin terhadap lu. Jadi lu rokok nggak punya? Pokoknya kalau lu rokok kagak punya, malam ini tenang. Malam ini. Malam apa? Rokok lu tinggal tunjuk mau rokok apa berbungkus-bungkus. Punya lu? Rokok lu tinggal tunjuk. Tinggal tunjuk, ya tunjuk, ya tunjuk. Atau tunjuk. Lu kagak punya duit mau beli rokok dari mana lu? Maka gua kosong kantong gua. Nah begini Bewok. Ya. Kedatangan lu gua udah tahu. Betul. Maksud dari tujuan lu adalah mencari minta mencari uang. Nah, gua tidak bisa memutuskan. Maksud lu? Dikarenakan kita masih ada punya pimpinan. Oh, yang paling tua. Yang paling tua kita tukar pendapat sama dia. Kapan lagi kita sampai? Ayo berangkat. Berangkat ini hari ke rumah pimpinan. Kami rantai berotan-rotan. Isi blok jago dari wetan. Iya. Jadi jago hidup sebatang kara. Kagak punya mak, nggak punya bapak. Ibarat bikin nyelip di daun. Mau ngadu-ngadu ke siapa? Mati. Mertua mampus, bini mampus, mertua mampus gara-gara disuntik corona. Remjadah. Ya. Keluar kagak mau, udah ketahuan mertua gua asma. Pergi juga ke semas, disuntik. Pulang disuntik 3 hari mampus mertua gua. Remjada. Yang lebih jelek lagi bini gua matinya. Lebih parah. Bini gua kan tetenya ngondoy. Iya, gua iseng. Gua petot-petot putus. Jelek jasa tuh bini. Iya. Gua petot-petot itu tete bini gua putus. Iya. Iseng gua. Iya. Sebelum kawan-kawannya sampai ke rumah tangganya situ, baik lempari kepelan golengkan kepala bagaimanapun. Pukul 7 pukul 8. Saya pukul 9 pagi ini. Pukul 7 pukul 8. Saya pukul 9. Ya saya tunggu Bos Adi sampai kapan saya? Saya tunggu sampai kapan Bos Andi? Ya kata Bos Yop jatuh di jalan. Yang kali balik kodenya, balik badan balik kodenya Bos Andi. Ya saya pandang sama gedenya. Ah, cukup rasanya si belum mana itu. Baik tunggu siapa yang sampai. Berisik-berisik di rumah tangga gua. Nggak tahu gua lagi pusing malam ini. Minggir. Minggir, no ampe keretan sus. Nah, tidak ada gue disemburin mulu dari kemarin. Atau di kongsi di gambar wayang Lapan layang terbang melayang Sayang disayang atau di kongsi di gambar wayang Siapa bilang tidak disayang kodi ini Siapa bilang tidak disayang Tiada malam terbayang-bayang Laju, laju, perahu laju. Eh, sayang, sayang, laju sekali ke Surabaya. Laju, laju, perahu laju. Sayang, sayang, laju sekali ke Surabaya. Belum mah gara-gara kemarin main di Kupok kalah, gua dikelepakin mulu. Kawan main campur, gua modal 200, gua kalah. Bang! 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 Udah sewot gua. Bang kalau biduan mah bang, Ya kalau mau saya ini perkosa saya nih. Gua sih bawa. Kusampan lu. Ini Kusampan. Orang mau sama. Dia kata orang-orang. Gua nggak bisa. Gua ke siapa? Gua si Gobang. Suruh masak. Ayo orang-orang. Ayo. Bang. Terus. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, kaki. Kakiku, kakiku, kakiku toke. Em, terima kasih. Jangan Bos Ajis. Yang punya lemong. Oh, yang punya lemong. Iya. Relasi gua itu. Gua kantongin rokok dulu dah. Bang Beo. Bang. Kawan abang si Gobang sampai. Dari ponakan gua Jajah nih harga. Gua masuk guna apa? Gua masuk duit. No problem. No. Ini lu rambut gua acak-acakan apa? Riri. Bang Belo. Ya, sampainya di dalam rumah tangga abang bukan lagi saya membawa rokok. Jadi. Dewa, emang di Solo belum pecah? Di Solo belum pecah. Atau di sini banyak jago juga, nggak ada yang jalannya begini. Wah, Antara Gobang. Kedatangan lo gua udah tahu. Maksud dan tujuan lo yang gua belum tahu coba Jangan, Bang. Bang. Betul. Betul. Riri. Ya, ada terus. Oh, lu lagi keberangsak. Ayo terus. Ri. Ibarat anak ayam kehilangan induknya. Sekarang begini anak. Lu jangan pakai kehormatan di rumah tangga gua. Dikarenakan bini gua lagi arisan. Ini malam Sabtu kita cari uang. Setiap perapatan lu pasti makan duit. Lu nggak boleh lama malam ini. Sekarang. Ah, di sini seperti berjanji gua. Cari orang kaya, ikut kawan-kawan. Makanya aye telak telok pisang ikan nggak mau timbul. Riri. Aye telak telok pisang ikan nggak mau timbul. Sang ikan sang ikan kenapa tidak mau timbul? Sang ikan sang ikan kenapa tidak mau timbul? Makanya aye tidak timbul, sang rumput terlalu tebal. Makanya aye tidak timbul, sang rumput terlalu tebal. Riri. Riri. Riri naik Ri. Kenapa lu? Kenapa? Lu gua suruh kerja, bukan gua suruh joget. Ya pikiran saya, kata bos Yoyo katanya nggak hibur dulu. Tuh kata bos, lu makan gaji buta lo. Hah? Ya alhamdulillah sih kalau buta mah kagak beli makan gaji kerem. Orang kalau orang susah kudu ngarumasa. Gua paling kaya. Lu lihat rumah gua. Mana rumah? Ini Ya, kalau kata kita orang kaya bego. Perlu ngebego-begoin gua. Lu yang gaji siapa? Hah? Lu yang gaji siapa? Kode. Hmm? Kode. Kode? Iya. Iya juga ya. Coba kalau lu kerja rapi-rapi di rumah tangga gua. Mana rumah? Ini. Woi. Ini Ada cair sesuatu. nih. Mari. Udah istri gua kemana kali tadi? Lu nggak mau cari-cari? Makanya majikan. Kalau punya istri mah sekarang udah zamannya di HP. Antara klinik aja udah masalah. Oh, di bar. Iya. Pembantu kita kurang ngejajar. Kalau ngomong bangsa majikan bengek, tapi bininya kan Gua bengek. Gua udah makan nenek osek. Hah? Makan nenek osek. Nenek osek. Mendingan nenek beriah. Eh lu, Bo, gue yang gaji, kenapa lu balik-balikin? Jangan dibalik kamu. Bang Kiram sebentar. Boleh. Berita kehilangan satu kontainer aqua. Berita kehilangan satu kontainer aqua. Kalau yang nemuin tolong kirim ke sini. Saya mau ngejual. Ambil. Satu dus aqua tolong dikirim ke panggung. Ambil pada ini apa? Kalau lu malas, ini hari gue pecah. Sebab lu lihat ada kamera semua. Ya. Jangan pun barang besar tesi aja lu ambil, ada kelihatan di kamera. Tangan lu gua bogor. Di borgol. Iya yang diikat begitu. Iya. Ini centeng mau mana centeng? Hah? Centeng. Tahu. Lu si betok mana dia betok? Mari. Lu gua suruh bawa patok di blok 6 mana? Patoknya habis. Lu minta lagi sama bos gua. Minta. Itu ada lagi tinggal setengah meter mah ada di blok 6. Ada setengah meter balik juga. Iya. Iya. Gua sayang sama lu. Kenapa? Iya, lu tanya. Hah? Belum. Iya, bentar gua dianterin. Gua lagi mikirin saudara gua di kampung. Yang siapa, majikan? Saudara gua si Tekel. Oh, si Tekel. Kerjanya cuma minjem sama gua. Kerjanya cuma minjem. Lagi mudanya dia tuh adik gua gila judi. Oh. Sekarang udah tua melarat. Coba. Sekarang udah susah. Kemarin katanya palanya sakit-sakit. Oh, kepalanya sakit. Iya, barang lagi dapat 2 hari katanya kena gula. Kena gula. Kalau gulanya 3 karung mau mending. Pakai jadi kopi. Itu kopi ada lagi. Hah? Kopi ada lagi. Lu kerja sama gua udah berapa tahun? Kurang lebih 15 tahun, majikan. 15 tahun. Coba lu keluhan lu apa coba? Oh, keluhan saya. Saya bingung, majikan. Iya. Di rumah semuanya segala-galanya kagak ada. Oh, kagak ada. Kalau bukan minjem sama majikan, ke siapa lagi? Oh, lu jangan minjem sama gua. Kan dibayar. Ya, sekarang begini. Ya. Sebelum gua berangkat lihat perusahaan gua, lihat tanah gua. Betul. Coba lu bikinin yang enak. Ya. Ya, ada tuh sedikit kopi kapal api. Kapal api. Nah, mana dia tuh sih? Halo? Biarpun kita belum punya anak, jangan putus asa ya. Iya, Pak. Anak menanti juga ada dikasih sama yang kuasa. Iya, emang dasar Bapak mengandul sih. Bapaknya yang kegandul. Bapaknya yang kegandul. Yang kegandul mah bukan gua. Habis siapa? Nggak tahu kelapa apa. Iya lah, saya seduh kopi ya. Ya, coba. Ayo, Bang. Buat tuan rumah semuanya. Sama ratanya. Gua sayang sama jiwa lu. Jiwa manis. Power. Buat Papi. Siapa ini Papi? Terima kasih Papi, satu lagi. Berdua, Pak. Kalau minum kopi, minum kopi, mana gulanya? Ya jiwa manis, mana gulanya? Minum aja Bos Yoyo biar baik juga. Ya kalau pahit-pahit diminum juga. Sayang Bos Yoyo. Ya nurutin hati Bos Yoyo sama gilanya. Bang Dinar. Oh manis. Bos Andi, Mbak, Bos Andi. Nurutin hati saya sama gulanya Bos Hussein. Bos Hussein, Bos Andi. Kalau sakit-sakit Bos Hussein, sakit lah sakit Bos Hussein, Bos Yoyo jalan juga. Kumpe manis ini lagunya. Yang hitam manis Bos Hussein, siapa namanya? Pak, nyanyi Pak. Buat Papi Yoyo. Papi. Pak RT Jaya mana Pak RT Jaya? Biru, biru memang bukannya kain. Jiwa manis bukannya kain. Papi, Om Irfan buat Mami. Kembang hati saya jatuh di tanah. Sayang, sayang bayinya. Amin, Om Irfan, Papi Yoyo. Sedang diturut Bapak Ali, sedang disayang. Aku sayang. Sedang diturut Papi, lebih sayang. Anak satu, aduh Papi Yoyo, orangnya karena tinggi saya masih. Kamu pergi kemana? Rini susui. Terima kasih Papi. Iya, terima kasih Bos Mama. Yoyo. Udah. Mami, Iya Papi. Mami di dalam. Mami di dalam. Ya, Saya di dalam ya. saya takut ada tamu bisnis. Iya benar-benar. Besok kita berangkat. Ya udah. Kalau gitu saya ke dalam ya. Saya masak. Ah, lu masak. Ya. Teten, lu di luar. Tungguin. Jaga keamanan. Oh, tungguin takut ada tamu. Takut ada tamu yang nggak diundang. Nggak diundang. Ya, gua masuk dulu ya. Ya. Greo. Ya, iya. Ayo, tahu. Waduh, kering ini. Kering yuk. Waalaikumsalam. Ini ipar sayanya ada. Ini ibu tahu-tahu nanya ipar dari mana? Saya saudaranya ini, Bapak Kilap, ini anak saya. Oh, saudaranya Bapak Kilap. Iya. Majikan saya. Iya, justru saya kemari juga. Saya tahu rumahnya. Oh iya, Ya, itu ada. siapa itu? Ini anak saya, ada orangnya. Hah? Ada orangnya. Ada orangnya. Ada. Pak Jenteng. Ada siapa? Ada siapa? Di majikan lagi tidur ini. Iya. Nggak boleh diganggu-ganggu, nggak boleh dibangunan dia mah. Iya. Ya, makanya bing, wah, Iya mah. Saya. Perlu masih apa? Oh. Deh. Bo. Tuh, Bu, tuh. Oh, Iya. ini Ada Bang Kilapnya. Ini saudara ibu. Iya, no. Maaf, Bu, ya. Iya. Oh. Iya, baru ditanya. Oh, abangnya. Mau ada. urusan. Oh iya. Ya. Ya coba Bang. tolong bangunin dulu. Ntar saya keluarin air dulu ya. Ada apa, Bang? Pak, dulu tadi kayaknya baru masuk doang lagi ngopi. Pak, Tuh Neng, dia pada orang kaya, rumahnya bagus. Nah dulu saya tempo dulu nih, hati-hati ngapain ya? Mana Bapak? Oh iya minum dulu Pak, minum. Oh iya. Ini. Tuh, ada tamu, ada saudara Bapak. Mau lagi ngereken. Ya tapi lihat dulu ada saudara Bapak tuh dia. Siapa? Nggak tahu tuh. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Adek, Iya. ini anak lu deh. Iya. Tolong sono. Ya. Sama saudara Bapak. Saudara. Ini ya, perlu kemari lagi kapan? Saya tadi saya jalan kaki saya. Jalan kaki. Iya. Syukur. Iya. Kasihan Papa, kasihan. Ini begini, Bang. Laki saya lagi sakit-sakitan. Barang yang di rumah udah habis, udah pada jual-jualannya. Kalau bisa mah saya minjem duit buat berobat suami saya. Mana kena gula, mana penyakit stroke, saya juga bingung. Kalau bukan ke abang, ke siapa lagi saya, Bang? Emang gua dokter. Laki lu sakit gua bilang sama gua. Ya kan abang saudaranya, Bang. Saya mah mau pinjem duit. Kemarin gua udah kasih minjem gotiau. Habis, Bang. Janjinya tanah lu sebelah kan gua udah ukur. Ini mau pinjam lagi kemarinnya, ngotiau. Itu mau bagaimana tuh, Bang? Nanti kalau dia udah waras mah. Saya kembaliin lagi. Habisnya kalau bukan ke abang kemana lagi, Bang? Enggak, laki lu males. Laki lu nggak mau mencari, maunya makan. Lu nggak sekolah lu? Kagak. Anak nggak sekolah, lu nggak bakal ngambil yayasan melulu sih lu. Iya. Habis Bang kalau nggak ngambil yayasan itu berobat suami saya dari mana? Justru saya pinjem ke sini juga buat bayar yayasan, buat ngobatin laki saya, Bang. Ada Rumsia. Saya, Bang. Gunung aja dipatulin tiap hari habis. Apalagi gua. Laki lu yang kebangetan malas, banda banyak dari baba. Coba habis dipakai main judi. Coba dipakai main dongdot. Tuh laki lu tuh. Aduh, Bang. Bang. Sakit-sakitan. Bang. Ampun, Bang. Untung nyangkutin pelung kelapa lu. Kalau nggak nyangkutin pelung kelapa lu, malah lu bengkak sama ini lu. Bang, Datang-datang minjem, datang-datang minjem, emang gua kurang duit. Habis kalau bukan minta tolong sama abang, mesti siapa lagi, Bang? Abang kan hartanya banyak, Bang. Rumahnya juga bagus. Gua sayang sama saudara lu. Gua sayang sama ponakan. Usaha, usaha. Kata gua juga apa ya? aja, Neng. Apa ini dikasih? Bang, Udah jangan. Buat ongkos, Bang. Bang, Cuman dikasih duit. Abang tega sama saya, Bang. Duit maunya minta nggak mau kerja. Bang. Coba. Saudara juga kalau minjem lagi maksud saya. Jangan tega, jangan. Baju bang kesandung aja. Kata gua juga tanah yang di blok 6 jangan dijual. Buat makan, kenapa lu jual? Aduh sakit, Cang, jangan dipukul, Cang. Bukan saudara bapak. Iya. Bang. Ini Coba lu lihat, mari. Jatuh di kursi. Oi, Iya udah kok. Ayo. Gua udah nggak sudi lagi sama lu. Ya tiap malam. Iya Bang. Kalau emang abang tega nggak apa-apa Bang. Mungkin kalau nasib suami saya hidup-hidup Bang. Kalau dia mati juga udah nggak penasaran, saya udah. Laki lu biar dia mampus sekalian dah. Aduh, Dia tuh Bang. laki lu mana pendek bedekel begitu. Abang tega Mampus, Bang. mau itu anak. Orang mau lu ke sawah nyari genjer apa lu? Iya. Lu junjung lu jual aku 2000 mah. Aduh Bang. Sewot aja gua. Iya deh Bang. Datang-datang minjem kemarin gua udah kasih cetiau. Ini minta lagi. No tiau ada nih si kongometer. Iya Bang. Gak apa-apa selamat tinggal Bang. Pulang, lu bilangin sama laki lu. Pulang, mati lu. Balik golok, mati lu. Golok, balik golok. Mana golok, golok. Golok, mana golok. Golok. Bela. Aduh. Darah gua naik 280. Waduh, bawa gua ke dokter. Tenang duit gua, Bang. Iya. Paling, aduh. Bawa gua ke dokter, darah gua naik. Aduh. Woi, rencana. Woi, rencana gua sih. Woi. Makanya gak majikan. Lu ngajarin gua. Udah lu lihat. Diam. Lu orang tahu mau apa lain. Mau bagaimana? Udah besok mau berhenti lah. Ayo sana. Mami. Mami. Ntar kita ke belanja lagi ke mall. Iya. Iya, dia beli rokok bool.